Y es que les repito, el diseño en lo personal me agrada, se ve un tanque completamente imponente, distinto. La parte de la mirada o el faro sí me agrada, sinceramente tiene buena estética, complementa perfectamente al diseño naked que trae la motocicleta. Y es que en cuestión de calidad de los materiales se ve claramente a primera vista de excelente material, claramente división para piloto y copiloto. Y es que no me van a dejar mentir, se me figura un poco a la calidad que manejan los chicos de Benelli.